Tulliulluni periartussanngorpoq Niels Otto Christensen, Ikerasak. Niels Otto aamma imminut oqilisukasiugami. Aap, takussavarput. Karl Frederik sinnaassinera. Soorlu takuneqarsinnaasut isersimasut tamassi nittaatereerlugu assersuinertik. Taava piareeruni tassa aallassaaq. Joo. Aamma qamuuna eqqarsartaatik piareersarneqalaartarami. Joo. Aallalivippoq. Uani minutsilersuuteqanngilaq. Aap. Taamaammat tuavisaarutissartaqanngilaq. Aarit. Taamaasilluni angitinik utoqqasaani Karl Frederik Thomassen angineqarnani pissartanngorpoq. Iliarsi qaangersimaneraat takujumaarparput. Suu. Nummer 2. Tassa. Pisortatigoortumik pappilissat misissorneqaqqaalaariarlutik angutit inersimasut tulliullutik aallartilivipput. Taakku angutit inersimasut unammeqataasussat aqqi taagorneqalerput. Taamaasilluni Tittu Wiele taakkunani siulliulluni periassaaq. Aap. Pissanganassaaq Tittup unammisassani anguniagassissanerai. Aap. Aamma taanna siulliusumut aappaatigoqarsinnaavoq ilaa makitsinermiikkami. Aap. Taamaattumik unammisat sumut killiffiat takusinnaallugu kingusinnerusukkut aallartuusumut ilaa ukua pinertunerusut eqqarsaatigalugit. Suu. Taanna ilaatigut immaqa ilaasa iluarisinnaavaat. Aap. Kingulliunerulaarlutik periarnissartik. Suu. Aamma ilaasa iluarinerusinnaasarpaat anguniagassaqarnatik namminneq. Aap. Aallarnissartik. Takussavarput Tittumut qanoq issanersoq. Taakku angutit inersimasut piareersarlutik aallartipput. Inatsisit kingumut uterfigeqqilaarneqarput. Tassa ukioq manna unammersuarnermi unammissut kingullerpaaq malinnaaffigivarput. Unammersuarnermi uanga immaqa Alaskan high kick taanna tupaallaatinni ilaavoq unammersuarneq. Nilliassannganngiaruttarlu nilliariataarneq kingulleq ilaa. Suu. Taanna. Nuannerutaasut ilaat. Soorunami aamma uku allat sinneri unammissutit nuannertumik ingerlanneqarput. Assorooqataasarniarlutalu pivugut. Suu. Arctic Sport, Dene Games, taavalu kalaallit pinnguaataat assigiinngitsut pingasut malinnaaffigereernikuullutigit maannakkut Arctic Sportimi unammissutit kingulleq malinnaaffigissavarput. Taanna aamma Arctic Winter Gamesimi kingulliunneqakkajuttarpoq. Suu. Suu. Taamatullu aamma nunatsinni unammersuarnermi aamma kingulliuvoq. nassuiaasoqareermat. Tassa unammineq aallartissinnaanngulerpoq. Tassani upperiaqqaartuujumaarluni Tittu Ville, Ilulissat. Unammeqataasut assut aliikkusersortarlutillu imminnut pipput. Suu. Imatut unamminerugaluartoq, qanoruna. Silaannaq assut oqitsunnguuvoq. Kikkut tamarmik. Ataasinngormat aallarteqqaaramik. Imminnut ittorulaartunnguullutik pingaartumik meeraanerusorpaat. Ila, suu. Maanna. Unammersuarnerit naammassilerpaat. Imminnut nuannisaqatigiillutik erseqattaartarlutik. Suu. Unamminerit saniatigut naapisimaarneq taamaasillunga pissarsissutigaat. Suu. Tassa illit arlaatigut fjernsynimi malinnaasut piukkussinnaaguit tassa ilaana takanna sungiusartunut sumiiffissanni sungiusartariaatsit ujartuiffigisinnaavasi. Timersuut, uku timersuutit assigiinngitsut aallunneri nuannerput. Inummut namminermut unammillernartuugami. Suu, Tittu Ville. Kamini javersarlualaariarlugit. Marinnannguaq ingerlalerumaarpoq. Tassani aamma piareersarluarsimaneq immaqa ajugaassaaq. Suu. Takussavarput. Tittu Ville, Ilulissat. Taakku. Killiffia. Inissereeriarpat periarneq aallartissaaq. Taakku saneraani Hugo Thomsenip malinnaavigissavaa. Tittu Ville. Soorlumi piareerluinnalersoq. Tikluk. Piareeruni aallassaaq. Suu. Aamma pissanganarmiissinnaammat taanna. Suu. Tittu Ville, Ilulissat, aallarpoq. Assigiinngissinnaasarput ilai akulikitsumik pisartut ilai. Aap. Takinerulaartumut imminnut kivillutik pisartut. Ilitsippaa. Tassa. Ingiaqatigiikkunnaarmata. Aap. Alluaqqissaarneri ingiaqatigiikkunnaarmata. Alluaqqissaarput, qanoq taasarpaat. Imaluunniit imminut kivittarneri. Aap. Tallit kivitsisarneri. Aap. Tassa isikkat assaallu ingiaqatigiittussaagamik. Arlaatigut equngasoqaleraangat aaqqittoqanngippat ingerlaannaq unitsinneqartarput. Tittu anguniagassiivoq. Suu. Meterpaalukasiupput. Suu. Akitsinni taaguutaat Tikluk. Aap. Kalaallisunngorlugu Tilluk. Aap. Aamma taanna. Tillummik pissigarneq. Aap. Tilluutillammassuit. Suu, kisianni maani nunatsinni unammersuartoqartarnerani, tassa puisaasaarnermik. Aap. Taaneqartarpoq. Suu. Tulliussaaq Steffen Knudsen. Soorlu aatsaannguaq takusatsinni pissaqartaarnerani ingerlaarnera puisimut eqqaanarsinnaagami. Suu. Taakku Steffen Knudsen Nuumminngaanneersoq. Periarnissaminnut imaluunniit aallarnissaminnut piareersarpoq. Taakku saneraani Elias Jeremiassen Kvist. Inuiaqataasussaalluni piareeqqavoq. Tittu anguniagassinikuuvoq. Suu. Atagu takussavarput anguneqarsinnaanersoq. Steffi unammersuarnermi takutitsilluarluni. Nassiussisussanngorpoq peqataanerminik. Aap. Aarit. Piareerpoq. Aarit. Sinneqarpoq. Suu. Tittup killiffia angunagu. Suu. Nulluni qummoqserpallaalermagi. Naliliisartuat unitsippaa. Arctic Winter Gamesertuni immaqa takuneqarsimasinnaassaaq taanna knuckle hoppertoqarmat sukkasoorujussuarmik aallartippoq. Aap. Qasunnginnermini sukkasuumik aallartippoq, taava arriiliartuaarusaarluni qasujartornermini. Aamma taanna taktikkimiissinnaavoq. Aap. Qasunnginnermi tuaviinnaq siumukapallalluni. Taava tulliussaaq. Minik Møller Platou. Atagu. Tittu suli anguneqanngilaq. Suu. Kiammigooq angoqqaaraa. Aamma taakku iliarsit. Ingiorniarlugu piareersarpoq. Ingiassorniarlugu. Aap, ingiassorniarlugu. Nipilersuuteqarunanngilaq. Hej. Maria uffa pisimaallammassaaq. Aarit, Minik. Piareersarpoq. Aarit, aallarpoq. Ingerlammersorpoq. Steffi angusinnaassanerpaa. Ila. Imaluunniit Tittup. Aajuna. Naliliisup unitsippaa. Aap. Tassami pigisaqarsimapput. Tassa sangujartortarfik tikileraalu. Aap. Oqinnerpaanngikkaluarluni. Suu. Ingerlalluartorujussuuvoq. Minik, auhinajo. Taava Saqqa Mikaelsen Qaqortoq tulliussaaq. Aap. Sarta Mikaelsen, Qaqortoq. Qaqortoq sinnerlugu Sarta Mikaelsen. Atagu takussavarput qanoq ingerlatigissanersoq. Taava aallarpoq. Suu. Annernarsereerpasikkami aallatsiaannarluni. Suu. Tittu maaniinnaasimagunarpoq. Aap, ila. Suli maannamut anguneqarpasinngilaq. Sarta Mikaelsen, Qaqortoq. Ulliussaaq Kenneth Broberg, Qasigiannguit. Peter Qujaukitsoq. Peter Qujaukitsoq Peary. Aap. Tulleriinnera allannguuteqalaarnikuugami. Suu. Pappilissat tigusavut taavalu pisortatigoortut imminnut allaanerunnguatsiarpasikkami. Peter aamma unammissutsimik peqataassutigisamini pimoorussisaqartaartupilorujussuugami. Suu. Takoriartigu unamita qanoq. Ila. Kisianni Peter oqinngilaq. Aap. Taamaattorli imminut oqigaluni airplanerami ingerlammersortorujussuuvoq. Suu. Tassa Peter nukersuutsit assigiinngitsut aamma sukataarfigilluarsimarpasippai. Suu. Suliusarluarsimarpasippugut. Takussavarput. Knuckle hug qanoq inissiffigissaneraa. Tittu Ville Ilulissaniit suli anguneqarpasinngilaq. Nalu anguneqanngilaq. Suu. Suu. Qaanaarmiut aallartitaasa ilaat Peter Qujaukitsoq Peary. Erik taava piareersarpoq. Inuiaqateqarpasinngilaq. Suu. Nammineq. Taanna aamma malinnaataasinnaassaaq. Erik kivisoq. Ingerlammersortorujussuuvoq. Ilaana. Kisianni inuiaqatigiikkunnaarami. Suu. Immaqa Tittu angunngilaarpaa ilaa. Suu. Peter tullersortaagunarpoq. Aap. Sangoriarnermut killippoq. Suu. Tassa Tittu angujartungajaleruttorlugu. Ingerlalluartupilussuuvoq. Maannamut soorlumi ungasinnerup aappaat. Suu. Tulliussaaq. Qulitannguaq Tinnaaq. Imminut oqigeqaaq. Suu. Takussavarput uani qanormita. Ilaa. Atagu Tittu Ville suli anguneqanngitsoq. Suu. Unammillerneqarsinnaassanerpoq. Qulitannguaq Tinnaaq. Qulitannguaq aamma unammersuarnermi takutitsillualaarussaaq. Tullissaanimut anguniagassaaq. Aallarpoq. Aamma ingiallerteqanngilaq. Suu. Aamma una teknikkimiikkami. Suliusartuugassaalluni. Suu. Kisianni Nuuk ingerlalluartukasiuvoq. Suu. Tulliuttoq. Tulliuttoq. Aputsiaq Lyberth. Aputsiaq Lyberth. Qaanaaminngaanniit massakkut Tasiilamut. Suu. Isuani isuanut. Aap. Unammisut affai tikippagut, tikereerpagut. Unammisut sinneruttut arfineq-marluupput. Aputsiaq Lyberth Tasiilaq. Taakku saniani Anda. Sanianiittussaassaaq. Aputsiaq aamma takutitsilluarpoq ilaanniippoq. Suu. Tassa piareeruni aallaannarianngorpoq. Suu. Aamma piareersarluaqqaarpoq. Suu. Piareersarluariarluni. Soorlu naatsumik ingerlalersaanngitsoq ilaa. Suu. Ata iligassaarput Tittu suli unammillerneqanngilaq. Tittu. Aamma Aputsiaq. Sangujartortarnerup affapajaava tikillugu Tittu ingerlanikuuvoq. Suu. Piareerpoq. Aana. Piareersarluarluni aallartinnissaminut piareersinnalerpoq. Aputsiaq Lyberth. Aana. Aana. Sukkasuumik nikeriaqattaarluni aallartippoq. Aap. Isigaat suli umiaqatigiipput. Sangujartortarfik tikilerpaa. Aap. Tittu sangujartorpaa. Aarit. Ai. Ataa, Tittu naluara. Tamatuma nalaanut. Suu. Tassa siuttunut taannaqami piareerniaqqaarpoq. Suu. Saa, ingerlalluavissorpoq. Nuann. Tulliullunilu aallartussaq taakku Andreas Johansen. Hei. Anta. Umiaqatissaqassanerluni. Niterersuulaariarlukku. Soorlumi Tittu nalaani, Tittu killiffiata nalaani eqqungajakkaa. Aap. Tittukkut Aputsiarlu siuttuusut oqaatigisinnaanngorpagut. Suu taanna. Taakkina pingajuattut inissisimanersoq takujuminaalluni. Aap. Stiffip iniallerniannguatsiarpaa. Aap. Andreas Johansen. Aamma imminnut ilisarisimaqigami. Suu. Aana Andreas Johansenip qarlini tapersimagai malunnarpoq. Aamma angatavallaartussaannginnami. Imaappoq. Naatsumik ingerlalersaarpasinngilaq aamma. Suu. Andreas Johansen. Taamaappoq. Taava qanoq piareersartiginersoq takussavarput. Aputsiaq aatsaannguaq piareersarluariarluni. Suu. Aallarpoq. Aamma aana eqqarsarluaqqissaarpoq, piareersarpoq. Tassa peroriartussat arfiniliinnaapput Andreas ilanngullugu. Immaqa Tittukkut aputsiartussangarujoorput kilamita ungasinnarpiva. Ila, taamaappoq. Taanna tungaa qaangerneqanngippat tassa Tittukkut aputsiarlu siuttuniipput. Taava takussavarput Andreas Johansenip unammisarsinnaassaneraa. Aarit, taakku piareerpasilerpoq. Ingiallortik ataasiinnaasinnaammik Aputsiaq suaquneqaqqaalaarallarpoq. Joo. Piarilerpoq. Aarit. Sukkatserialussuni aallarpoq. Joo. Tassa taktikkerlugu. Ajunngivissumik taakku ingerlaarpoq. Sangujartortarfik tikeriikatappaa. Joo. Aana. Tassa Tittukkut. Sangortassaguni qaangersimassuaq, qaangerpai. Taaka. Ingerlattuarsinnarpoq suli. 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 Ingerlavoq. Ei. Siuartuuvoq Andreas Johansen, Tasiilaq. Tassa. Taamaappoq. Nakkutilliaqataasugut aamma aajuna inuutip arlaannik malugisaqarsimalluni kingumukanneq killiffia imaattorpaa imaassinnaavoq timaata ilaa tuttoorsimassasoq. Aap. Suu. Taamaasilluni Andreas Johansen siuttunngortoq immaqa oqaatigisinnaavarput. Suu. Tittukkut Aputsiarlu unammisorujussuupput. Suu. Suli oqaatigiuminaalluni kinarleq ungasinnermornersoq. Suu, kisianni Andreas Johansen siuttuuvoq. Kaajallattarfiup affaa anguaa aallartiffimminiit affaa tungaanut tassa ingerlanersoq aamma ingerlalluarpoq. Suu. Tassa aallartinnermini sukkasuumik aallartippoq qasunnginnermini. Tassa aamma taanna taktikkerluarpaa. Ungasissuseq naatsorsorlualaariarlugu unammisussap aappaa aallartikkumaarpoq. Tassani aamma pissanganassaaq. Peroriartussap tullia Qasiaq Lange. Aap. Ikerasak aamma imminut oqigisukasiugami. Peroriartussat tallimaannanngorput. Qasiaq Lange Ikerasak. Tamassi nunaqqataasoq tapersersorlugu assaattaapput. Andreas Johansen maannamut ungasinnerpaagallarpoq. Kiammita angussavaa. Aasiak Lange. Aamma piareerpoq. Aana, piareerpoq. Andreas Johansen anguniagassilluarpoq. Aap. Aarit. Aamma ingerlalluarpoq. Soo, taama. Unitsippa. Qummooqqavallaar. Inissisimannga. Soo. Pissutaalluni. Soo. Ingerlalluartukasiugaluarpoq. Soo. Kisianni timaa nalinginnaavallaanngitsumik ingerlagami. Qasugunanngikkaluarpoq. Soo. Teknikkimiippasippoq. Unitsinneqariataarnera. Taamaasilluni periartussat kingulliit sisamat tassaapput Niels Jørgen Sigurdsen, Kenneth Broberg, Inuk Kortsen aamma Erneq Zeeb. Taakku Niels Jørgen Sigurdsen piareersarpoq. Niels Jørgen. Aamma aallartilluarpoq. Suu. Peqqutaavoq timaata inissisimannga. Aap. Suu. Suu. Uppatai qullariartorami. Suu. Taamaalilluni unitsippaa. Aamma inuttaata paaserpasippaa. Illariaannarpoq. Maannamut Andreas Johansen siuttuugallarpoq. Tittukkut Aputsiarlu malinnaapput. Top 3, imatut taamatut taaginnarpoq. Suu. Tulliulluni periartussaq Qasigiarmiu Kenneth Broberg. Ungasissuseq misissoq uuttortarluulaariarlugu piareersalerumaarpoq. Inuk. Kenneth Broberg. Aap. Suu. Qasigiannguit. Aamma pissanganarpoq Kenneth qanoq ingerlasinnaajumaarnersoq. Aamma soorlu piareersarluarsimappasissinnaagami. Taakku Kenneth aamma piareersarluarpoq. Aarit. Aamma sukkasuumik aallartippoq. Suu. Aallartuulaavissorpoq. Sangusarfimmi pivoq. Suu. Aana. Suu. Unitsippaa. Ata. Kisiannili siulliit tallimat akornanneeriaannaruk. Suu, ila. Aallartuulaavissorpoq. Kenneth peqataarneqartoq ajunngitsumik ingerlallualaavissorpoq. Tassa taanna taktikkimiippasikkami. Suu. Sukkasuumik aallartarneq. Qasunnginnermi. Suu, timip inissisimanermi ilaa qasuleriartornermi allanngoriartortarami. Suu. Periartussat marluinnanngorput. Tulliulluni periartussaavoq Inuk Kortsen Ikerasak. Kingulliup tullia. Tassa unammersuarnerit NO 2023 naammassiliivippoq. Suu. Atagu Andreas Johansen maannamut siuttuuvoq. Inuk Kortsen piareerluinnalerpoq. Aarit. Aarit. Nunarsuussilaartariaqassaaq. Suu. Upatik kivippallaannginnissaa. Suu. Taamalu aamma ingerlaannaq. Unitsippaa. Suu. Tassa aamma ataasiinnanngorpoq. Aap. Erneq Zeeb Qaarsut. Aamma taanna unammeriaaseq imaannaannginnami. Isigiinnarlugu soqutaanngitsuarannguuvoq. Kisianni unamminartorujussuuvoq. Tassalu nunatsinni unammersuarnermi periartussaq kingullerpaarpaarpaaq. Taamaasereerpat tassa pointinik kisitsisoqarsinnaalissaaq. Aap. Ataasiakkaarlugit inuit angusaat aamma pointitigut. Aap. Aammalu peqatigiiffiit angusamikkut inissinnerat. Aap. Ilanngullugu aamma naatsorsorneqartussaalluni. Suu. Erneq Zeeb kingullerpaalluni tassa periartussanngorpoq. Uani pointitigut amerlanerpaamik katassaqarnikut arnat inersimasut taavalu angutit inersimasut aap taakkuusarput. Qanormaa ukioq manna all aroundimik pinnattartut. Aap. Taamaammat tuukkannattunik, pointinnattunik tassa all aroundinnattarput. Erneq Zeeb Qaarsut. Periartussaq. Allariartussaq kingullerpaaq ukioq manna. Andreas Johansen angussanerpaa. Atagu aallarpoq. Aallartualaarnissaarpoq. Assut. Aallartuarpoq. Sangujartulerpoq. Assigiinngitsunik taakku ingerlaarusaarpoq. Ingerlakkuarpoq. Atagu taakku top 3-mi ingerlappasippoq. Isigai ingiaqatigiikkunnaarpoq. Tassa, tassalu. Isigai ingiaqatigiikkunnaarami. Joo, inuttaa aamma taakku suaartarpasikkami. Sukataarpoq assorujuk. Soorlumi nummer 2, 3 taakku arlaat. Suu. Tippiliila peqqutaalissaaq. Sumut killissimanersoq. Hey! Erneq Zeeb taamaasilluni nakkasiittualaarissarpoq. Saa. Ernipajuk. Nakkasiillualaarpoq. Suu. Soorlu ungasissuseq takuinnarlugu nummer 2-nngorpasippoq. Suu. Tittup killiffia eqqaamarpianngitsoorakku. Aputsiamiuk ungasinneruvoq. Angusat. Pisortatigoor. Misissoqqissaarneqareerpata erniinnannguaq taagorsinnaalissavagut. Aap. Aamma peqatigiiffikkuutaartumik akissarsitsineq aamma pisussaavoq. Suu. Aamma ullormi all round. 2022-mi peqatigiiffittut angusarissaarnersaasoq tassaavoq Arctic Sport Ikerasak. Suu. Ukioq manna angusarissaarnerpaanut akooriaannaanera ilimanarpoq. Siullermik tassa aamma one foot high kickimi unammisut isiginnaarnikuuagut aamma taakku akissarsitinneqaqqaartussaapput. Medaljinnattussat aallartileramigooq. Taava unaminnattussat. Taakku takusinnaavat natermi Randi Sigurdsen aamma takutitsivoq. Taava Randi ajornaqaaq. Aamma unammersuarnerit nuannisikkaluaannaq. Suu, taamaappoq. Kissallutalu. Suu. Ilulissat. Tassa peqatigiiffikkaartumik inissititilaassapput taamaasilluni unammersuarnerat tassa naammassineqarnerat malunnartillugu pisoqartussanngorluni. Suu. Tassa nuannaraluaannarpoq. Ulluni siuliini ullaakkut unammisussat aallartittornissaat qilanaartarnikooqisoq tassa tamaanga killippoq. Neriuppunga aamma Taava tassa taamatut naggasiinerpivoq, taamaasilluni aamma piareerniarneranni angusatigut pointigut kisitseqqissaarnerit kingulliit. Aap. Pipput. Medaljinnanngilaannermi tassa sumiiffikkaartumik inissitsiortorneqarput naggateqqissaaguni peqatigiiffik angusarissaarnerpaaq kiisalu pissuserissaarnerpaaq toqqarneqartussaanera pisussaammat. Taamaammat peqatigiiffikkaartumik ukua ataatsimoortitsineqarput. Kisiannili ullumikkut one foot high kickimi angusarineqartut aamma medaljiinnassutigineqaqqaartussaapput. Taassumalu kingorna aamma ukua knuckle hopimi unammissutigineqartut aamma medaljiinnassutigineqartussaapput. Taava ukua naggataarnersiortussat medaljiinnattut, medaljiat tunniunneqareerpata akissarsititsinerit pereerpata all around arnat inersimasut angutit inersimasullu angusarissaarnerpaat suaarutigineqareerpata peqatigiiffik angusarissaarnerpaaq tunineqareerpat peqatigiiffik takutitsilluarnerpaaq tunniussivigineqareerpat qilaatersortunut naggaserneqarumaarpoq. Naggateqqissaanilu aamma unammiaqataasut susassaqartut ataatsimut aamma assileqatigiittussaapput. Aa, ukua ullumi one foot high kickimi. Niviarsiarpat. Takutitsilluarnikooqisut. Suu. Randi takoortigivoq. Niviarsiaqqani 2 meter 14. Aap. Pissikkamiuk. Ilummut 2 meter 14-imiittoq. Eqqoramiuk. Tassa unammersuarnissaq tulliani aamma malinnaavigisassat pingaarnerit ilagilluinnarpaat. Tassa one foot high kickimi. niviarsiaqqanik anisaaneqartut taamatut inerneqarput. Maannakkut nukappiaqqani. Sarfannguarmiut. Pissartanngortoq Inunnguaq Amundsen Uummannaq. Brian Tobiassen, nummer 3-nngorpoq, Ilulissaninngaanniit, nummer 2-nngorluni Nukakkuluk Nathansen, Sarfannguit, pissartanngorlunilu Inunnguaq Amundsen, Uummannaq. Taava tulliullutik. Arnani inuusuttuni nummer 3-nngorpoq Nuumminngaanneersoq Ulunnguaq J. Rosbach. Nummer 2-nngorlunilu aamma Nuummioqataa Niviaq A. Fleischer. Ukioq mannalu niviarsissani inuusuttuni pissartanngortoq Maika Kvist Ikerasat. Arnat inuusuttut one foot high kickimi angusaat. Taava tulliullutik angutit inuusuttut. Nummer 3-nngorpoq Angunnguaq Mathiassen, Uummannaq. Nummer 2-nngorpoq Uummannameersoq Apia Zeeb. Pissartanngorlunilu angutini inuusuttuni Lars Jeremiassen, Nuuk. Ukioqqortussutsit allat aamma uiminnattussaapput. Tulliullutik arnat inersimasut nummer 3-nngorpoq Hanne Mathiassen, Ikerasak. Nummer 2-nngorluni Mona Fleischer, aamma Ikerasak. Ukioq mannalu arnani inersimasuni pissartanngortoq Uummannameersuuvoq Petra Amundsen. Tassa Petra tukkannassaaq. Aap. Tukkannappoq. Tuukkarlu timersoqatigiiffiup kattuffiata siulittaasuanut Pulata Steenstrøm tunniunneqarpoq. Arctic Sport Greenlandip siulittaasua. Kalaallit Nunaat Timersoqatigiit Kattuffiat Nuka Kleemann siulittaasua. Arctic Sport Greenlandimi siulittaasoq. Ataatsimut inersimasunnermut 3 bronzennattuuvoq Ilulissarmioq Arne Thomsen. Nummer 2-nngorluni nuannersoq Stephen Knust. Pissartanngorlunilu Tasiilameersoq Andreas Johansen. Unammisaatsimi ataqqisaaqqisumi one foot high kick Arctic Sportsimi ataqqisaasorujussuugami. Tassa oqaat assarissaatigineqarpoq Andreas Johansen taavalu Stephen Knust portussuseq ataaseq tamarmik attornikuugaluarpaat kisianni uniuineq. Aap. Taanna apeqqutaalluni Andreas pissartanngortigivaa. Andreasilu aamma tuukkamik tunineqarpoq. Tulliullutik pissarput arnat utoqqasaat. Angutit utoqqasaat. Nummer 3-nngorluni Elias Jeremiassen Kvist. Nummer 2-nngorlunilu Ilulissarmioq Hugo Thomsen. Pissartanngortuuvorlu Ikaarsaarmiu Carl Frederik Thomassen. Angutini utoqqasaani assut Carl Frederik imminut oqigeqigami. Suu. Unammillerteqanngitsoorpoq. Taava tulliujumaarput knuckle hopimi angusat. Angutit utoqqasaat medaljennilaariarlutik angutit inersimasut. Puisiusaarnermi knuckle hopimi aamma angutini utoqqasaani nummer 3-nngorpoq Elias Jeremiassen Kvist Nuumminngaanniit. Nummer 2-nngortuuvorlu Ikaarsaarmiut Niels Otto Christensen. Taamatullu puisiusaarnermi angutini utoqqasaani pissartanngorpoq Carl Frederik Thomassen Ikerasak. Ukiormanna angutini inersimasuni bronzennattuuvoq Tito Vila Ilulissat. Taava Tasiilarmiunut ukua siuttuunersoq tassani. Suu. Erneq Zeeb. Nummer 2-nngorluni Erneq Zeeb Qaarsuniit. Sivertsen inersimasumik pissartanngorpoq, Andreas Johansen Tasiilaq. Aana nuannarineqavippoq aamma. Suu. Assut. Uani aamma erneq takutitsillualaavissorpoq. Taamatuttaaq Andreas Johansen Tuukkamik nittaavigineqartussaavoq. Arctic Sport Greenlandip siulittaasuanut Ulette Stensgaard. Aana nuannarineqalaavippoq. Taava pissanganartoq aamma tikipparput. Aap. Pointitigut inissinnerit najoqqutaralugit akissarsitsinerit. Angusarissaarnerpaat naatsorsornerani. Utaqqiisaagooq ullormut. Ullumikkut unamminermi ileqqorissaarnerpaaq. Fair play. Qiimasuusarpoq, nuannaartitsisarpoq, aammalu takutitsilluarluni qanorluunniit angusaqaraluaraangami qujaniarluni. Ilani ataqqinigit timersuuterput anersaava atorluarlugu ulluni makkunani peqataasimavoq. Taamaasilluni maannaqqussavarput Qaqortuminngaanneersoq Kasper! Ullormut Fair play takutitsilluartoq. Kasper Ezekiassen, Qaqortoq. Ezekiassen. Ullormut innukkut malugineqartuarsimavoq. Medaljinnanngikkaluarluni ullormut timersoqatiminut pissuserissaartumik takutitsilluarnera malugineqarsimavoq. Taava tassa pointit pisinneqarnerat naammassilluinnalerpoq. Pissanganartuanut piliippugut. Suu. Kisitseqqissaarnerup. Takutissavaa. Peqatigiiffik sorleq angusarissaarnerpaanersoq kiisalu arnani inersimasuni taavalu angutini inersimasuni unammersuarnermi angusarissaarnerpaat toqqarneqartussaapput pointitigut kisitsillualaariarluni taanna suaarutigineqarumaarpoq. Ukioq mannalu tusagassiortuni angusarissaartoqarnerpaat Noah toqqarparput. Taava kisitsinerit ingerlarusaarput. Suu, kisianni ingerlaannarsuaq piariissapput. Suu. Ullumi siuliini killiffiit ila naatsorsorneqartaraamik. Suu. Nalunaarutigineqalivipput. Aamma ukua ullumikkut unammissutigineqartut immikkut nalunaarsorneqaqqaalaariarlutik taava inissilluarneqarumaarput. Taamatuttaaq Arctic Sport Greenlandip aningaasarisua Claus Nielsen. Taava unammisunnikuuvugut, taamaalilluni Asuki ajugaanikuupput, torrallaannarpaassi, aamma tusaasinnaavarput, takusinnaavarput, appikkaangatsigit qanoq nuannersiinersoq tamanut. Tassa imaappoq nipilersuut taanna, Erinaa, Taasia, Tiimaseq, taavalu Arctic Sport Senior Games tunngassalluni. Taamatut pissaaq aamma imerneqarpoq, taavalu aamma Asukikkut oqarput, tarfimmiisartippata inanngukkimaarpaat. Tassa taanna ukioq kingulleq Arctic Sport Greenlandimi unammissutigineqarnikuusoq nipilersuummik unammisitsinnikuugami. Tassanilu Asukikkut nipilersuutinik siunnersuutinik assigiinngitsunik nassiussinerup kingornatigut nalilersorneqareernerata kingornatigut Asukikkut tassani nipilersuusiami ajugaanikuupput. Taannalu timersoqatigiiffiup Arctic Sport Greenlandip erinarsuutaattut toqqarneqarnikuulluni. Taannalu iTunes, Spotify allanilu nipilersuutini internetsikkut nittarsaavinni nassaarineqarsinnaavoq Asuki allakkaanni NU. Nunatsinni unammersuarnerup naalisarneqarnera NU. Massakkut appisimaarneqartoq takuneqarsinnaavoq. Unammersuarnermi peqataasut tamarmik ataatsimut qittannerat. Taamaasilluta nunatsinni unammersuarnermi nipilersuut tamanut tusartinneqartoq takuarput. Taava tassa avammut nalunaaruteqartoqalivippoq pissanganartoqqeqqinnaamik. Suu. Akissarsiassat pissangagineqaqisut tunniunneqalivipput. Suu. Arnani. Arnani inersimasuni. Petra Rasmussen, arnani inersimasuni, pointeqarnerpaatut all around. Petra Rasmussen, Uummannaminngaanneersoq. Aap. Aamma paggatsisoqassappat natermukalaarutta. Taava maannakkut angutini inersimasuni all around-imik pointeqarnerpaaq. Andreas Johansen, Tasiilaq. Taamaasilluni angutini inersimasuni angusarissaarnerpaaq, pointeqarnerpaaq, Andreas Johansen, Tasiilaq. Aamma unammisaatsini assigiinngitsunik sassartarpoq piareersimarpalaartorujorujussuulluni. Suu. Aallartileraangami eqqarsartaatsimigut piareersartarpoq. Suu. Taava tulliuttumik peqatigiiffik angusarissaarnerpaaq pointitigut. Aqqaartaateqqilaariarlugit. Akultumi Ikerasammiut ammaloorlutik ukioq manna. Pointeqarnerpaatut aamma. Aamma ukioqqortussutsimi assigiinngitsuni angusarissaaqqigamik. Suu. Ukioqatigiit ataasiinnaanngitsut. Suu. Nukappiaqqani, niviarsiaqqani. Suu. Inuusuttuni inersimasut aamma utoqqasaani. Suu. Tamarmik angusarissaarluinnarpugut. Pilluaqqorujussuarpagut. Assut. Aammami allatigut aamma nersornaaserneqartut. Aap. Aajuna NU 2023-mi angusarissaarnerpaanut tunniunneqartartoq. Ikerasammiunut tunniunneqartartoq. Randi Zeeb Sigurdsenimut taanna tigutinneqarpoq. Aap. Peqatigiussinnerlugu. Suu. Aajuna Ikerasammiut ningiuat. Siulittaasuat. Arctic Sport Greenlandip kattuffiata siulersuisuni ilaasortaa Kaarina Terkelsen. Nunaqarfik imminnut assut tapersersorluarlutik. Suu. Maannamut takutitsilluartut kusanavissumik. Timersoriaatsimut. Taava suli ataaseq Nuka. Suu. Tassa timersoqatigiiffik NU 2023-mi peqataasoq timersortartorpalaartumik Arctic Sport Greenlandip anersaava atorlugu takutitsilluarnerpaatut toqqagaq tunineqartussanngorpoq. Tunniutinnginnerani qilaatersortut. Qilaatersortunik takoqqaalaarallassagut. Arctic Sportsip anersaavanik takutitsilluartutut toqqarneqannginneranni. Taava tassa pissangatigineqartorujussuaq avammut nalunaarutigineqartussanngussaaq. Qilaatersortut immaqa suli atueqqinniarsimapput. Erniinnannguaq pissangatigineqartorujussuaq nalunaarutigineqartussaassooq. Qilaatersortut naammassereermata tassa unammersuarnermi NU 2023-mi akissarsiaritinneqartussaq kingulleq tunniunneqartussaavoq, tassalu Nuka. Tassani tassa pineqarpoq ileqqorissaarnerpaat taavalu Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi taamatut aallussinerup anersaavanik tunaartaqarlutik ukioq manna takutitsilluarnerpaatut toqqarneqartut avammut nalunaarutigineqartussanngorput Claus Nielsenip aamma Pulata Stensgaardip tamanna naammassissavaat. Suu. Tassanilu toqqaasinnaasimannikuupput peqatigiiffiit tamarmik ataatsimik toqqaasinnaapput peqatigiiffimminngaanneersut taavalu naliliisartut taavalu kattuffimmi siulersuisut. Uanili kattuffimmi siulersuisut naliliisartuusimagunik tassani ataaseq arlaat nasertik atortariaqarpaat toqqaaniarnerminni. Uanilu peqatigiiffiit imminnut toqqarsinnaanikuunngillat, allat peqatigiiffiit kisiisa toqqarsinnaallutik. Taakkalu toqqaanissamut piareerput. Aap, pissanganartorujussuuvoq. Taavalu. Taamaasilluni Kalaallit Nunaanni Arctic Sportsimik kattuffiup nersornaasiuttagaa nutaaq ukioq manna tunniunneqarpoq. Ileqqorissaartumik pissuseqarsimasutut imminnut taasinnaanikuunngillat, timersoqatigiiffiit peqataasut taasipput aqutsisullu saniatigut taamatullu taaguunneqarnerpaat tassa tassaapput Ikerasammiut. Ikerasammiut pilluaqquagut. Tassa ukiut tamaasa tunniunneqartalertussaq una tunniuttagaq Nuka. Taamaasilluta ukioq manna 2023-mi Arctic Sport 2023 NU pisoq ataasinngornermiit ullumi arfininngorneq ilanngullugu aallakaatereerparput. Aappaagu NU Qaqortumi pisussaavoq, suli ulluni sorlerni tamatuma piumaarnissaa aalajangerneqarnikuunngilaq. Ulluni taakkunani aallakaatitseqattaarnitsinni malinnaasunut qujanaq. Qujanaq. Unnussiorluarisilu.